Yuk. Oke, sip. Makasih, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up guys? Ketemu lagi bersama saya Dani di channel Ramadhani. Oke, kali ini saya akan unboxing dan mereview beberapa produk yang saya beli di marketplace. Ini semua produk ini di bawah 100.000, bahkan ada yang di bawah 50.000. Oke, langsung kita mulai saja. Yang pertama saya ada membeli handphone extra bass. Oke, kita buka dulu. Ini saya beli seharga 45.000. Oke, langsung ada earphone-nya, kotaknya kita singkirkan dulu ya. Kita lihat dari bahannya dulu. Bahannya full plastik. Saya sangat empuk di sini. Ini ada logonya JBL. Oke, logonya terkesan agak mewah sih. Oke, kita buka dulu. Oke, langsung kita review saja, kita dengarkan gimana handphone dengan seharga 45.000 ini. Dipakai pas sih guys, kita coba dengar. Suaranya agak pecah di bagian sebelah kanan. Oke, kita cari lagu yang full bass. Ya guys, suaranya agak pecah, bukan agak lagi, suaranya pecah di bagian kanan ini, suaranya pecah. Ya mau gimana lagi, harganya cuma 45.000, kita gak bisa mengharapkan yang lebih. Oke, saya ada membeli smartband. Smartband ini saya beli seharga 80.000. Oke, kita buka. Ada apa saja di dalamnya? Wow, jatuh guys. Terus ini kita lihat dulu. Ini cas dan smartbandnya, dan ada kitabnya. Kita singkirkan dulu kotaknya. Ya, bahannya sih oke nih, tebal. Ini katanya dia ini KW-nya Mi Band 4, tapi dari segi desain oke sih. Nih, ya. Sini ada status pengukuran detak jantung, sport, ada pesan, kok ada banyak lah. Dan ini pengecasnya kayak Mi Band 2. Mi Band 4 udah gak kayak gini lagi sebenarnya. Oke, ini worth it ya. Langsung saya pakai guys. Oke, pas. Mana nilai Anda? Langsung komen aja ya. Oke, barang ketiga ini ada selfie ring light. Ini saya beli 30.000. Selfie ring light ini ring light. Oke, ini untuk selfie, untuk pencahayaan. Kita buka. Wow, kemasannya oke sih. Ada pop lagi di dalamnya. Oke, kita buka. Di sini ada kabel USB-nya untuk kita cas. Sangat pendek sekali. Oke, ada apa lagi? Dan ada
lampu LED-nya, dan ada buku manual. Kita coba hidupkan. Oh, gimana hasilnya? Ini ada 3 mode. 1 kan, 2, 3. Katanya sih ada yang kelip-kelip, ditahan kan? Tahan. Oh, ini berarti ada 4 mode. Cara gunakannya gampang ya. Kita letakkan ini handphone kita jepit gini. Oke, hidupkan kamera. Nah, baru kita hidupkan LED-nya. Nah, ini di tempat gelap kita bisa selfie guys. Kita bandingkan, tidak pakai, worth it sih untuk dibeli. Saya menyarankan untuk yang cewek-cewek suka selfie itu, ini bagus sih. Oke, kita lanjut. Masih ada 2 barang lagi. Ini LED USB. LED USB ini seharga 5.000. Saya ada beli 2, jadi 10.000. Oke, ini bisa kita dekopkan. Nah, kita langsung tes saja ya. Ini nggak ada kotaknya guys. Karena 5.000 mau dapat kotak, ya nggak mungkin kan. Oke, saya ada powerbank, kita hidupkan. Gimana? Apakah dia terang atau tidak? Ya, ini guys. Lampunya agak kuning ya. Ini agak kuning. Kita coba hidup lagi. Iya, agak kuning. Oh, ini putih ya guys. Tapi yang biru ini agak kuning lampunya. Oke, barang terakhir ialah kipas yang bisa dicolokkan ke HP kita. Kita masukkan dulu. Ini saya beli seharga 12.000. Sekecil ini 12.000 guys. Kemasannya gini. Ada panduannya, bisa ke powerbank, smartphone, dan lain-lain ya. Oke, kita coba ke HP saya. Gimana kan? Wow, HP saya langsung mati guys. Ini kenapa ini? Apakah kipasnya yang error atau HP saya nggak mampu? Langsung mati HP saya guys. Oke. Nah, selesai semua reviewnya guys. Sekian unboxing dan reviewnya. Kalian bisa nilai sendiri barang mana yang worth it untuk dibeli. Oke, sampai jumpa lagi. See you guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, sebelum videonya berakhir, saya mau tunjukkan. Ini saya beli barang-barangnya di marketplace di Facebook. Nah, untuk smartwatch-nya, earphone-nya saya beli di sini seharga 60.000. Dan juga barang-barang lain. Cara mesennya sangat mudah. Contohnya ini, kita LED USB. Oke, kita kasih contoh. Nah, seperti ini saya beli 5.000 untuk LED-nya. Nah, oke, ini cakep. Saya awal mula saya ada posisi di mana, dan saya minta antar dengan Gojek. Karena dia bisa, dan barangnya pun datang.